Nyob zoo tag nrho tsoom phooj tsoom ywg tsoom saib sawv daws los yog tsoom mloog sawv daws nyob rau hauv YouTube na yom. Hnub no kuv Phiab Lauj Channel yuav los muaj ib txoj kev sib tw hu nkauj uas xyoo 2020 na yom, lub 7 hli no rau peb sib tw hu nkauj. Yog kuv yuav piav ib qho zus rau peb sawv daws tau mloog yom. Txawm tias cov nkauj uas kuv yuav kom peb sib tw no tsis cam kas hais tias zaj nkauj twg yom, yog koj teej tau los yog zoo, koj teej tsis tau los koj cover los yeej tau na yom. Nws xav pob yog tias tsis yuav cov da las na yom, tsis yuav cov da las nrov nrov sib tw na yom. Tsis yuav cov da las nrov sib tw na yom, yuav cov neeg tham mab das yom, yus no yog tias cov neeg npej tias nyuam qhuav pib nrov xwb na yom. Yog tias leej twg txaus siab los sau ntawv sau ntawv tuaj rau hauv qab no yom, comment rau hauv qab no kuv mam teb no nej los tias kuv mam tso kuv tus lej xov tooj rau hauv qab no nej muab tsis nej sau ntawv rau kuv yom. Kuv nyob rau xeev Ub Dooj Xais na yom, kuv nyob rau xeev Ub Dooj Xais. Kuv lub npe hu ua Phiab Lauj na yom, Phiab xeev Hmoob Lauj na yom, nyob rau Ub Dooj Xais na yom. Yog tias leej twg nyiam hu nkauj los yog tias xav sib tw hu nkauj ces sau ntawv los yog tias ua tau nkauj ces xa tuaj rau kuv ntawm kuv tus email los yog tias ntawm kuv tus lej xov tooj kuj tau, kuv mam tso kuv tus lej xov tooj na yom. Los tias leej twg ua tau ces xa tuaj hauv Facebook los yog Messenger kuj tau na yom. Kuv txaus siab txais tos txhua leej txhua tus nyob rau tsav nyob rau qhov twg yom. Leej twg muaj peev xwm hu nkauj xav tias xav tau thib ib no ces hu tuaj yom. Ho hais txog tus nqi yom, hais txog tus nqi ces kuv yuav qhia ib tug nqi zus yom. Tus nqi ntawm no yog tias tau thib ib ces tau li ntawm 2 lab 5 ne yom, tau ntawm 2 lab 5. Ho tias tau thib ob ces tau ntawm 1 lab kij na, 1 lab kij. Yog tau thib peb no ces tau li ntawm yog 5 xees kij na yom, 5 xees kij. Tab sis txwv tsis pub nej tso cov nkauj, nej ua cov nkauj muaj lib qhab xis na yom, tsis pub nej tso cov nkauj muaj lib qhab xis na. Kom nej tso cov nkauj zoo xwb yom, nkauj muaj lib qhab xis tsis yuav na yom. Daim twg yog tias nej xa tuaj kuv saib muaj lib qhab xis ces kuv tsis tso na yom, kuv rov qab, mam rov qab sau ntawv rau nws kom nws ua qab ua dua yom, yog muaj lib qhab xis ces tsis yuav na. Nej yuav tsum sau nkauj, nej yuav tsum hu nkauj kom tau muaj lib qhab xis, los yog tias nej mus ak xiam yom, nej mus ak xiam zoo los yog tias nej, txawm nej tsav xiam nej ak hauv xov tooj xwb los tau, tiam sis nej tsuas nej muaj lib qhab xis xwb yom. Txawm muaj lib qhab xis ces kuv yuav tas na yom. Yog tias leej twg txaus siab los sau ntawv tuaj rau hauv qab no, hauv taib comment na yom, kuv tshooj YouTube yog tshooj no na yom, leej twg xav paub laj iaj dab tsi los hu tuaj, hu tuaj mam sib tham na yom. Ntawd peb mam sib ntsib dua nyob rau lwm daim clip video yom. Thiab cia siab tias tom ntej mus leej twg xav tau thib ib ces kav tsij maj maj na yom, maj maj los sau nkauj yuav muab tso rau YouTube, seb leej twg tau thib ib, tus thib ib ntawd hmoov zoo na yom, leej twg tus tau thib ib na yom. Ntawd hnub no kuv tshaj tawm me ntsis rau hauv peb kev sib tw yom, hnub no kuv yuav los qhib kev sib tw rau peb yom. Ntawd peb sib ntsib dua nyob rau lwm daim clip video tshiab. Mas thiab cia siab tias nej yuav ntsib txoj kev noj qab nyob zoo yom, muaj npa hnav dab tsi nej tiv toj tau kuv tau ne yom. Kuv mam tso tus lej xov tooj qab no yog tias tus Facebook los yog tias tus number los yog tus email rau qab no yom. Peb sib ntsib dua nyob rau lwm daim clip video yom, ua tsaug ntau.